الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga pagari ami, manga babay ami, nago manga wata ami, idadayon tano dn a giyangkaya panagontaman tano, makapantag sii sa giyangkaya di tano di kapangilay sa okit sa kapkaoma niyan sii ko manga knalan tano ko agama tano a agama Islam. Ba ta di laboron imanto, samanaya na miyakasikan rktano so olan-olan a Ramadan. Samanaya na khapakay a aya bo a pagltan tano ago so olan-olan a Ramadan na 28 gawii. Khapakay a giyanan bo i pagltan tano ago so olan-olan a Ramadan. Giyanan i pphagaminaminan tano ko Allah a isampay tano niyan sii sa giyangkanan a olan-olan a piyakambarakat iyan. Nago rizkian tano niyan sa manga amal a manga pipiya, nago lalayon tano niyan ptawpikan sii ko manga galbk a ikasoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii sa giyangkaya gawii tano imanto, na ikapat dn a iya seminar tano, ikapat a ikapito gawii, aya maana na kokoma pkasaolan tano sii sa giyangkaya kiyapoon tano sangkaya seminar tano ko oman pito gawii. Na alhamdulillah ka pkhatrang so manga poso tano sa di tano kapakapanisakay ko kapakaatin tano sii ko lagid aya a galbk. Kagiya katawan tano a giyangkaya lagid aya a galbk na bnar ko miyakalbolbod a pmimikiran, ogaid na igira na miyakargrgn a kapkhatrang o ginawa. Ka ba pira-pira i pkhagaga niyan a giyangkoto a kaontod iyan ko walay niyan, pmbilang iyan so oras, pmbilang iyan so minutos, da a galbk iyan sii ko walay niyan, na pkhagaga niyan oto, na di niyan khagaga so lagid aya a kaontod iyan ko lagid aya a galbk. Madakl anan. Ba pira-pira i pkhagaga niyan a giyangkoto a kaontod iyan sii ko tinda niyan, sii ko opisina niyan, sii ko galbkan iyan, sa mababa sa alongan, na di niyan khagaga a giyangkoto a kapphgontod iyan ko lagid aya a darpa. Minsan pn giyangkoto a aya maana niyan na so sabaad na aya a pkhapikir iran na tig iran a na ino ka pkhan'g ami bo. Na adn dn a pkhaparoli ngka roo a balas. Ogaid na mbida dn a giyangkoto a makamamasa sa giyangkoto a darpa ago giyangkoto a di makamamasa. A giyangkoto a antonaa ini ba na isa ka walay, na aya kaptharoa ngka on sa pd ka sa giyangkoto a isa ka walay, na makaalosod ka sii sa giyangkoto a walay. Odi na sii ka bo baling sangkoto a walay. Go poon a sii ka matatago sa liyo, na di ka kiitong sa pd ka sa giyangkoto a isa ka walay. Giyanan i aya maana niyan na kapphamakoto tano sii ko lagid aya a galbk. Di tano kapakapanagontaman ko manga lagid aya a galbk. Ka lagid iyan bo ka, aya maana niyan na di tano bo pagitongn a giyangkaya oras. Na tomo a giyangkoto a kapphagizg o oras tano, na sii tano pkhaosar sii sa giyangkoto a ikasoat o Allah, ago giyangkoto a khaparolian sa balas, ka kiyanggonaan ka a giyangkoto a oras ka. Misabap sa anan na pd anan sii sa giyangkaya bandingan tano, a pgosayn tano sii sa giyangkaya kapapantagan a oras tano a kapamagosay tano, a giyangkanan a kapnggonai tano ko manga oras tano, odi na kapagosara tano ko kaoyagoyag tano sii ko ikasosoat o Allahu Ta'ala. Miyaaloy sa hadith a miyakatitayan sii ko Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, a giyangkaya hadith na mabagr aya hadith a miyapanothol ai o Imam Bukhari ago so Muslim rahimahumullahu ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan a tig iyan a, "Sab'atun yudhilluhumullahu ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh." Pito kataw a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pkasirongn o Allah sii ko sironsironga iyan sii sa alongan a maori sa giyangkoto a gawii a da a kasirongan a inonta bo so sironsironga o Allah. Aya maana niyan na adn a aya papantoon o Allah a pito kataw a pkasirongn o Allah sii ko sironsironga iyan sii ko kapkatalingoma o manga taw sa alongan a maori. A sii sa giyangkoto a gawii na da a kasirongan. Aya bo a kasirongan na so sironsironga o Allah, a giyanan so aya maana niyan na kababaan o Arsh o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya pito kataw a miyaaloy a pkasirongn o Allah sii ko sironsironga iyan, na oman i isa na adn a mapapantoon a galbk iyan a giyoto i kiyasabapan sa kapakasironga on o Allah sii sa giyangkoto a sironsironga iyan. Aya sabap a kiniitong iyan sa pakasirongn skaniyan o Allah ko sironsironga iyan na kagiya adn a mapapanto a galbk iyan a pkhababayaan o Allah, nago ikasoat o Allah. Na ino tano aya pagaloya, ka o ba kalokalo na makasirayat tano sa giyangkoto a galbk iran sa minggolalan tano ko di tano kapagintaw sa giyangkaya doniya, na kasabapan mambo sa mapd tano sii kiran a pmakasirong sii ko sironsironga o Allah sii sa giyangkoto a gawii a da dn a kasirongan a inonta bo a giyangkoto a sironsironga o Allahu Ta'ala. Imamun adl. Paganay ron na giyangkoto a dato a maontol. Ikadowa na, wa shabbun nasha'a fi ibadatillah. Kangodaan, odi na mangoda a sii miyagintaw ko simba sii ko Allahu Ta'ala. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Go so mama a so poso iyan na lalayon mikokoneksyon sii ko manga masjid. Lalayon matatago, lalayon mitotompok so poso iyan sii ko manga masjid. Wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Ago giyangkoto a dowa kataw a mama a mikakababayai siran, mingginawai siran. A aya a kiyatimo iran na para sii ko Allah, ago aya kiyapakamblag iran na para sii ko Allahu Ta'ala. Wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin. Na ago giyangkoto a mama a adn a bai a inipangoraw niyan on a ginawa niyan. A giyangkoto a bai na adn a pangkatan iyan, odi na mala i bangnsa, na ago mataid, na aya bo inismbag iyan sa giyangkoto a bai na tig iyan a, "Inni akhafullah." Mataan a sakn na ipkhalk akn so Allahu Ta'ala. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Na go giyangkoto a mama a migay sa sadaka, odi na misidka, a giyangkoto a kiyabgay niyan sa sidka na piyagma iyan sa taman sa di katawan o lima niyan a diwang a giyangkoto a inipamamgay o kawanan a lima niyan. Wa rajulun dhakarallaha khaliyan fafadat aynahu. Ago giyangkoto a mama a katatadman iyan so Allah sii ko masa a da a pd iyan, odi na katatarambisan iyan na miyakatagana a lo a giyangkoto a mbala a mata niyan. Giyanan i pito kataw a aya maana niyan na pkasirongn o Allah sii sa giyangkoto a sironsironga iyan ko gawii a da a kasirongan inonta bo so sironsironga o Allah. Na giyanan i pegosayin tano a giyangkanan a manga amal iran, odi na giyangkanan a pinggolawla iran a kiyasabapan sa giyangkoto a kiyapakasirong iran, odi na kiniitong iran ko pemakasirong sii ko manga sironsironga o Allah sii sa giyangkoto a gawii a da a kasirongan inonta bo so sironsironga o Allah. Sii sa giyangkoto a gawii na kharoraya so manga taw. Tonganay a kharegenan so manga taw. Pemangilay siran sa okit i aden a makasafaat kiran para bo mapokas siran sa giyangkoto a betad a, aya maana niyan na maregen. Sa giyangkoto a gawii na timoon on o Allah so langon o manga kaaden. Ipoon ko miyaonaona den a manga kaaden na taman sii ko moripori a kaaden o Allah Ta'ala, na timoon roo o Allah. Sa aya maana niyan na sii sa giyangkoto a katimoa roo o Allah Ta'ala, na giyoto i kambalasi niyan ko manga taw ko miyapasad iran sii sa giyangkai a doniya. Liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Pitharo o Allah Ta'ala a tig iyan a sii sa giyangkoto a masa a katimoa ko manga kaaden, ipoon ko miyaonaona den a kaaden na taman sii ko moripori den a, aya maana niyan na kaaden o Allah, na timotimoon siran o Allah sii sa giyangkoto a gawii. Antonaa i sabap? Liyajziya alladhina asa'u bima amilu. An mibalas o Allah ko siran oto a miratarata sa galebek a giyangkoto a pinggolawla iran. Aya maana niyan na imbalas kiran o Allah a giyangkoto a pinggolawla iran a marata sii sa giyangkoto a gawii. Wa yajziya alladhina ahsanu bil husna, nago imbalas o Allah Ta'ala ko siran oto a mipiyapiya sa galebek a giyangkoto a, aya maana niyan na mapiya a balas. Giyangkoto a mapiya a balas a giyanan so sorga. Giyanan so tig o manga lokes tano a andi inambarotaw na aya den kalaboan. Sa den sa panagontamanan ka sa giyangkai a doniya, na aya ngka khaparoli a balas sii ko kambalasi rka, sii ko katogalin ka sii sa alongan a maori. Sii sa giyangkoto a gawii, na tanto a marawa so salongan sii sa giyangkoto a gawii. Giyangkoto a khaolawla sa giyangkoto a gawii na piyamakalkalk, nago miyakalala a mapenggolawla sii sa giyangkoto a alongan, sii sa giyangkoto a gawii. Nago tanto a mitataralo a giyangkoto a maregen a khaoma sii sa giyangkoto a gawii. Aya maana niyan na mapenggolawla, giyoto i sabap a kinisogoon o Allah Ta'ala ko manga oripen iyan a kapreparado iran sii sa giyangkoto a gawii. Aya maana na giyangkoto a gawii a togalinan tano sii sa alongan a maori. Kharoraya so manga taw. Tanto a khalek so manga taw. Ikhalek o manga taw a giyangkoto a, aya maana niyan na betad a mapenggolawla. Kagiya gawii oto a, aya maana niyan na kapemalas. Gawii oto a oman i isa na ikhalek iyan a ginawa niyan. Ikhalek iyan so tonganay niyan. So pkhababayaan iyan sa giyangkai a doniya na pelagoyan iyan. Si karoma niyan a pkhababayaan iyan, pelagoyan iyan. So wata iyan a pkhababayaan iyan, pelagoyan iyan. So pagari niyan a pkhababayaan iyan, pelagoyan iyan. So aya maana niyan na loks iyan a pkhababayaan iyan, pelagoyan iyan. Antonaa i sabap? Na kagiya ikhalek iyan o ba aden a makaoma on a, aya maana niyan na sekaton sa kabenar sii ko kapapadalem iyan odi na katatago iyan sii sa giyangkai a doniya. Yawma yafirrul mar'u min akhih. Sii sa giyangkoto a gawii na pelagoyan o taw so pagari niyan. Wa ummihi wa abih. Nago pelagoyan o taw si ina iyan, si omi iyan ago si abi niyan. Wa sahibatihi wa banih. Nago pelagoyan o taw si karoma niyan ago so aya maana niyan na mbawataan iyan. Giyoto i gawii a aya maana niyan na maregen a tonganay a pkhaleka so manga taw, tonganay a kharoraya so manga taw. Giyangkoto a maogat na di niyan katawan a aya maana niyan na kipmbawataan iyan sa giyangkoto a wata iyan. Ba dn kilonsad a giyangkoto a ikaogat iyan a di niyan katawan. Giyangkoto a pphakasoson o taw, giyangkoto a babay a adn a pphakasoson iyan na kipalantig iyan a giyangkoto a wata iyan a di niyan katawan. Giyoto so gawii a aya maana niyan na ikalk o taw a giyangkoto a miyapasad iyan sii sa giyangkai a doniya. Tig o Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum." Inna zalzalatas sa'ati shay'un azim. Pitharo o Allahu Ta'ala, tig iyan a hay manga taw, na kalkn iyo so Kadnan iyo. Inna zalzalatas sa'ati shay'un azim. Ka mataan a so linog sii ko bangkit na tanto a btad, odi na tanto a shay a miyakalala. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Sii sa giyangkoto a gawii na aya maana niyan na khaganatan a giyangkoto a pphakasoso, odi na giyangkoto a bai a pphakasoso niyan, a giyangkoto a pphakasoso niyan. Na khaganatan iyan a giyangkoto a wata iyan, odi na kipalantig iyan a giyangkoto a wata iyan a pphakasoso niyan. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Na ago mipmbawata a giyangkoto a maogat a giyangkoto a ikaogat iyan. Wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara. Na go kiilay ngka so manga taw a kikababrg siran, a kna o ba siran kikababrg. Walakinna adhaballahi shadid. Ogaid na sabap sa giyangkoto a siksa o Allah na mailot, na giyoto i sabap a so manga taw na khada a giyangkoto a akal iran. Giyangkoto a tatayod o manisa a galbk na kalipatan iyan. Kalipatan iran. Aya sabap na kalk sii sa giyangkoto a kapkhaokaog o doniya, odi na giyangkoto a kakalinog o doniya, na ikalk iran a giyangkoto a mapnggolawla, na di khatanodan o taw a giyangkoto a dii niyan galbkn. Di khatanodan o taw a giyangkoto a dii niyan nggolawlaan. Kalipatan o taw a giyangkoto a tatayod niyan a galbk iyan. Sabap ko kalk sii sa giyangkoto a mapnggolawla. Kalk sii sa giyangkoto a khaolawla. Giyangkoto a gawii na aya maana niyan na pkaobay so alongan sii ko aya maana niyan na olo o manga taw, odi na olo o kaadn, sa aya kawatan iyan na 1 ka mail. 1 ka mail a kawatan o alongan sii sa giyangkoto a aya maana niyan na manga taw sii sa giyangkoto a gawii. Na aya mambo a khasowa o manga taw na mbidabida siran o aya maana niyan na kapraraya sii kiran a ating. Mbidabida siran o aya maana niyan na kapagating. Kagiya siyempre, giyangkoto a masa na tanto dn a mayaw ka miyakaobay so alongan. Opama ka sii sa giyangkaya masa tano, na opama ka di tano khagaga o ba tano tindg sii ko alongan sa kaboba sa alongan, ka aya maana niyan na khapakay a manga sasakit tano ron, odi na khapakay a matotong so manga lawas tano. Na aya pn sii sa giyangkoto a gawii a aya kaoma tano roo, na aya maana niyan na pkaobay so alongan sii ko manga ginawa tano. Sa aya a kawatan iyan rktano na 1 ka mail a aya maana niyan na kawatan iyan sii rktano. Sii sa giyangkanan a manga ingd a Arab, na igira a mikayaw roo, na aya taman a kayaw niyan na giyangkoto a taw na di niyan katawan a kaplimamadaw sa giyangkoto a di niyan kakayaw. Sii sa disirto igira a kakayaw, na ibtad ka on a giyangkoto a aya maana niyan na orak a manok na kaloto sa giyangkoto a kayaw niyan. Sii sa giyangkanan a manga ingd a Arab, na di ngka nan pgabain sii ko mayaw sa giyangkoto a gawii a katonggalin tano sa alongan a maori. Sa giyangkoto a gawii a pkaobay so aya maana niyan na alongan sii ko manga kaadn, sa aya karani niyan kiran na aya maana niyan na 1 bn ka mail a karani niyan sii sa giyangkoto a manga kaadn. Na sii sa giyangkanan a gawii, na aya bo a pkalidasan na giyangkaya pito a pagaloyin tano a aya maana niyan na pmakasirongen o Allah sii sa giyangkoto a siron-sironga o Allahu Ta'ala sii sa giyangkoto a gawii a aya maana niyan na da a kasirongan inonta bo so siron-sironga o Allah. Giyoto i sabap a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Ya'raqun nasu yawmal qiyamati hatta yadhhaba 'araquhum fil ardi 70 dhira'a, wa yuljimuhum hatta yablugha adhanahum." Sii sa giyangkoto a gawii na pgating so manga taw, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa giyangkoto a kapgating o manga taw sa giyangkoto a gawii, taman a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a manga ating iran, na aya maana niyan na matago sii ko lopa. Odi na indgan sii ko lopa a giyangkoto a ating iran sa aya kadalm iyan na 70 dhira'a. 70 ka, aya maana niyan na, aya dhira' na lagid aya barokan, lagid aya katas. Na 70, maka-70 ka ini matakp, na giyoto i kadalm o mapgating o manga taw sii sa alongan a mawri. Wa yuljimuhum hatta yablugha adhanahum. Kigarnb siran sa giyangkoto a kapgating iran. Giyangkoto a kapgating iran sa alongan a mawri na kigarnb siran on sa taman sa miraot a kakigarnb iran, sa aya maana niyan na miraot sii ko manga tangila iran sii sa giyangkoto a gawii. Giyanan i sabap a kapphanagontaman tano, nago di tano kapanamar, kasomikal sa andamanaya i kapd tano sa giyangkaya manga taw a khatabiya, odi na phakasirong sii ko manga sirong-sirong o Allah sii sa giyangkoto a gawii a kasosokayaw o kayaw o alongan, kasosokayaw o kayaw a giyangkoto a btad, nago giyangkoto a gawii a aya maana niyan na miyakalala a piyakalaklak a giyangkoto a mapanggolawla. Na giyanan i kapagaloya tano sii sa giyangkaya manga amal. Angkaya pito kataw a phamakasirong o Allah sii ko sirong-sironga iyan ka o ba kalokalo na makapamakot tano, o ba kalokalo na makasasakoya tano, kasasakoyaan tano a giyangkaya manga amal iran, na mapd tano sii sa giyangkanan a manga taw a phakasirong sii ko manga sirong-sirong o Allah sii sa giyangkoto a gawii. Antonaa giyangkoto a pito kataw a miyaaloy tano? Aya paganay ron na al-imam al-adil. Giyangkoto a dato a maontol. Go poon kabgan ka sa kapar ko manga taw, na maginontolan ka sa giyangkoto a kiyabgi rka sa kapar ko manga taw. Odi na giyangkoto a kiyadato ka, na miyaginontolan ka, inibgay ngka ko kabnar, inibgay ngka a giyangkoto a kabnar sii ko oman i kikabnar on. Na aya maana niyan na miyapd ka sa giyangkoto a manga taw a phakasirong sii ko sirong-sironga o Allah. Miyapd ka sa giyangkoto a manga taw a aya maana niyan na phakasirong o Allah sii ko sirong-sironga iyan. Ilay niyo man a giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala a tig iyan man ai, "Ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard." Hay Dawud, a tig o Allah, aya ini a di imbitiyarai o Allah na so Dawud alayhis salam. Hay Dawud, a tig o Allah, mataan a skami na biyaloy ami ska a dato sii ko liyawaw o lopa. Biyaloy ami ska a makakakapar sii ko liyawaw o lopa. Fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi'il hawa. Na kokomn ka ko manga taw, odi na kokoman ka so ndolonan o manga taw sii ko ontol. Wa la tattabi'il hawa, na go oba ngka onoti so baya a ginawa, fayudillaka an sabilillah, ka madadg ka niyan sii ko lalan o Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Mataan a tig o Allah a so siran oto a miyapokas, odi na so siran oto a miyadadg sii ko lalan o Allah, miyapokas sii ko lalan o Allah, na adn a bagian iran a siksa a malipds, siksa a mailot, sabap ko kiyalipat iran ko gawii a kapamagitong. Giyanan so manga taw a da iran kokoman a giyangkoto a ontol, da siran paginontolan sii sa giyangkoto a kokoman, na giyoto i sabap a siran na mapmbagian iran a giyangkoto a siksa a mailot. Pd pn a katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, innallaha ni'ma ya'idhukum bihi, innallaha kana sami'an basira." Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Mataan a so Allah na inisogo iyan rkano, ipsogo iyan rkano a kitonay niyo ko manga sarig sii ko kikabnar on. "Wa an tahkumu bainan nasi bil adl." Na go so aya a wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Nago igira a kiyokom iyo so manga taw, kiyokom iyo so ndolonan o manga taw, na aya kokomn iyo kiran na giyangkoto a ontol. Innallaha ni'ma ya'idukum bih. Mataan a so Allah na da a lawan iyan a mapiya, a aya maana niyan na pkanggay rkano a toma, odi na pmangtoma rkano. Innallaha kana sami'an basira. Ka mataan a so Allah na lbi a pphakan'g a pphakailay. Giyanan so Allah a inisogo iyan a giyangkoto a kapaginontolan. Kapaginontolan sii ko manga taw, sii ko kokoman. Pd a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Fa'tu kulla dhi haqqin haqqahu." So oman i kikabnar na bgan iyo ron a giyangkoto a aya maana niyan na kabnar iyan. Kailangan a giyangkoto a kapaginontolan sii ko aya maana niyan na di kapangondatowi sii ko manga taw. Pd pn a hadith a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Innal muqsitina indallahi ala manabira min nurin an yaminir rahman." Mataan a so siran oto a miyamaginontolan sii ko kapkokoma ko manga taw, na sii ko Allah na sisii siran sa giyangkoto a manga poporo a darpa sii ko aya maana niyan na sindaw, sii ko tomampar sii ko kawanan o Allah a masalinggagaw. Sii sa giyangkoto a gawii na aya maana niyan na so manga taw a manga oontol, so manga dato a miyamaginontolan, na mipagobay iran so Allah a masalinggagaw. Sisii siran ko aya maana niyan na kawanan o Allahu Ta'ala a aya maana niyan na masalinggagaw. Giyanan i balas o kapaginontolan sii ko kokoman o Allah, nago kibgan ko kabnar sii sa giyangkoto a kikabnar on a aya maana niyan na mipagobay niyan so Allah, pkasirongon skaniyan o Allah sii ko sirongsirong iyan sii sa giyangkoto a gawii a da a kasirongan inonta bo ko aya maana niyan na sirongsirong o Allahu Ta'ala. Pd pn a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'yihi illa harramallahu alayhil jannah." Sadn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa taw a adn a piyakisiyapn o Allah na matay skaniyan sa giyangkoto a masa a kapatay niyan a linimpang iyan a giyangkoto a piyakisiyapn o Allah, inonta a tig o Allah na haramn, inonta a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na haramn rkaniyan o Allah a giyangkoto a kapakasold sii ko sorga. Giyoto so taw a bigan sa aya maana niyan na ipat, pakipagipaton o Allah, na da niyan ipata a giyangkoto a pakipagipaton o Allah. Na giyanan, kullukum ra'in. Pd pn a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Palaya kano pphagipat na oman i isa rkano a tig o Allah, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ipagiza on a giyangkoto a pphagipatn iyan. Oman i isa rktano na ipagiza rktano a giyangkoto a pphagipatn tano. Giyanan i sabap a kapanagontaman tano ka amay ka misarg rktano o Allah a giyangkoto a aya maana niyan na pakipagipati rktano, odi na giyangkoto a kiyabaloy tano a sktano i tatandingan ko manga taw, na asar ka maginontolan tano na khapd tano sa giyangkanan a manga taw a pkhasirong sii ko sirongsirong o Allah sii sa giyangkoto a gawii a da a khasirongan a inonta bo so sirongsirong o Allahu Ta'ala. Giyanan i paganay ron, al-imamul adil, dato a maontol. Ikadowa, na shabbun nasha'a fi ibadatillah. Giyangkoto a mangoda a aya inipagintaw niyan na giyangkoto a simba sii ko Allahu Ta'ala. Mangoda, inipoon sa kaito iyan, na taman sa aya maana niyan na kiyarokoi niyan sa lbi iyan, na aya inipagintaw niyan na giyangkoto a simba sii ko Allahu Ta'ala. Pd anan sii ko manga taw a pmakasirong sii ko sirongsirong o Allah. Go poon giyangkoto a wata na aya dn a inipoon sii ko kaito iyan, na aya dn a inipakala iyan na giyangkoto a simba niyan sii ko Allah. na pd anan sii ko aya maana niyan na pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah. Na igira na aya pkhasabapan anan na giyangkoto a di ron di kambiit a piyapiya. Igira na aya pkhasabapan on na giyangkoto a di ron di niyan kimbolayokaan sii sa giyangkoto a aya maana niyan na mapiya a bolayoka. Antonaa i katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam? Na tig iyan a, "Al-mar'u ala dini khalilihi." Giyangkoto a taw na aya a mababaloy a agama niyan na sadn sa agama o bolayoka iyan. Sadn sa agama o bolayoka iyan na giyoto i mababaloy a agama niyan. Na giyoto i sabap a isa a pkhasabapan sa kapkhabaloy o wata a sii ppagintaw ko simba ko Allahu Ta'ala, odi na kapkhabaloy o taw a aya inipagintaw niyan na giyangkoto a simba ko Allah, na isa a pkhasabapan on na giyangkoto a di ron di kambiyata ko mapiya, ago giyangkoto a di niyan kimbolayokaan sii ko manga pipiya, odi na sii ko aya maana niyan na manga bilang a taw. Giyanan i sabap a biyantog siran o Allah, nago inonganan siran o Allah sa aya maana niyan na toroan. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan a, "Innahum fityatun amanu. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Pitharo o Allahu Ta'ala, tig iyan a mataan a tig o Allah a siran na manga kangodaan, manga ngongoda, fitya, manga ngongoda, manga bago a mama a piyaratiyaya iran so Kadnan iran, wa zidnahum huda, na piyagomanomanan ami siran a tig o Allahu Ta'ala sa aya maana niyan na toroan. So kangoda na san man a nagompot a giyangkoto a aya maana niyan na di kapagintaw o taw ko kapsawiti niyan ko kangoda niyan. San man a nagompot a giyangkoto a kabasa o manga kangodaan a gawii a aya maana niyan na kapag-live. San matatago. Sii ko aya maana niyan na kagdam. Na san matatago so mapiya a kagdam. Na sabap sa giyangkoto a kiyabaloy o taw a giyangkoto a aya maana niyan na kangoda niyan na sii minipagintaw sii ko simba ko Allahu Ta'ala, na giyoto i kiyabaloy niyan a aya maana niyan na khapd sa giyangkoto a manga taw a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allahu Ta'ala. Kakhapd iyan sa giyangkoto a manga taw a pakasirong o Allah sa giyangkoto a aya maana niyan na sirong-sirong iyan. Na ino tano anan di pnagontamani so manga wata tano? Ino tano siran di playama ko kabaloy iran a ipoon ko kaito iran na taman ko kapakala iran na aya ipagintaw iran na giyangkoto a simba sii ko Allahu Ta'ala? Panamaran tano anan, panagontamanan tano. Ilay niyo man, nganin i manggolawla o manga wata tano sii ko di iran kapagintaw sa giyangkaya doniya na sii rktano pkisndit. Opama ka sktano na da rktano misarig so manga moriyataw tano. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Oman i wata a inimbawata, na inimbawata siran sa da a saning-saning iran, da a dosa iran, da a ba iran karataan, da a kalalaloman iran. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Na so mbala a loks iyan na ron kisabap a kapkhabaloy niyan a Yahudi, ron kisabap a kapkhabaloy niyan a Kristiyan, ron kisabap a kapkhabaloy niyan a, aya maana niyan na Majusi. Lagid iyan oto. So Nabi sallallahu alaihi wasallam i mitharo on. Aya pkhasabapan sa kapkhabaloy o taw a Kristiyan, kapkhabaloy o taw a Yahudi, kapkhabaloy niyan a Majusi na so mbala a loks iyan. Amay ka indaray ron ka so wata ka, odi na ayonan ka sa giyangkoto a marata a galbk, na sii rka oto aya maana niyan na kisndit sa giyangkoto a gawii. Aya maana niyan na antonaa ini ba na tanto a mananagompot a giyangkoto a kalk a mapnggolawla sii sa giyangkoto a gawii. Managontaman tano. Panamaran tano i aya maana niyan na kabaloy o manga wata tano a aya maana niyan na aya inipagintaw iran na giyangkoto a simba ko Allah. Ka pd anan ko miyakapiyapiya, odi na pd anan ko da a onaan iyan a posaka a khaganatan tano sii sa giyangkaya doniya. Idha matal insanu inqata'a amaluhu illa min thalath. Amay ko na kamatay so taw na miyatpd a giyangkoto a koneksyon iyan ko doniya. Sa aya bo a da matpd a kiyaganatan iyan ko doniya, a pekiyoman o giyangkoto a balas iyan, na giyangkaya telo. Paganay ron, sadaqatun jariyah. So kasidka sa pepegondas. Ikadowa, na ilmun yuntafa'u bihi. Ilmo a kiyanggonaan. Ikatelo, na rajulun, waladun salih yad'u lahu. Makabegak ka sa wata ka a bilang a taw a mipepemangni ka niyan sa giyangkoto a masa, aya maana niyan na katotongkop ka sii ko kobor ka. Giyanan. Aya maana niyan na ped sa giyangkanan a pemakasiron, siron-siron o Allah a giyangkoto a mangoda, bego mama, aya maana niyan na inipagintaw niyan na giyangkoto a simba sii ko Allahu Ta'ala. Ikatelo. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya katero iyan na tig iyan, o, giyai na isa ini ko manga pipiya a ndaowan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Pamakoti ngka, a tig iyan, so lima ko da pen a kapakatalingoma o lima. Ha? Na lima na aya. Pitero iyan a giyangkaya lima na pemakotan ka ko da reka pen a kapakatalingoma a giyangkoto a lima. Antonaa giyangkaya lima a pemakotan ko da pen a kapakatalingoma o lima? Paganay ron, na tig iyan a shababaka qabla haramik. Giyangkoto a kangoda ngka. So kangoda ngka na pamakoti ngka sii ko da ngka pen a kalokes, da ngka pen a kapamongaw, na pamakoti ngka giyangkoto a kangoda ngka. So simba ngka sii ko Allah, na osara ngka sa giyangkoto a kangoda ngka, giyangkoto a mabebeger ka pen. Na osara ngka den a giyangkoto a, aya maana niyan na kapakabebeger ka sii sa giyangkoto a simba sii ko Allahu Ta'ala. Ba aya kapsambayang ka na amay ka di ka pakaroko, ka kapotol a likod ka. Ba aya kapsambayang ka na amay ka di ka pakaontod, ka aya maana niyan na di ngka kapakowa leb ka. Ba aya kapenambayang ka na amay ka gomeda maka sa arthritis. Ba aya kapenambayang ka na amay ko aya maana niyan na miyalokes ka a kiyadaan ka sa tanod, di ngka katawan o antonaa i penggolawlaan ka sii ko kangoda ngka. Na aya maana niyan na osara ngka on a giyangkoto a simba ngka sii ko Allahu Ta'ala. Wa faragaka qabla shughlik. Giyangkoto a kada a galebek ka na pamakoti ngka ko da ngka pen a kabisi. Ibarat iyan na da a galebek ka imanto. Bontod ka sa walay na da a galebek ka. Na ino ngka di pagosara ko kabatiya sa Qur'an? Ino ngka di pagosara sii ko mapiya a galebek? Lagid man anan, giyangkanan a, aya maana niyan na kada a galebek ka, na pamakoti ngka i maosar ka sii sa giyangkoto a ikasosoat o Allah. Ka isa man anan a mipesendit o taw a giyangkoto a masa niyan sii sa giyangkoto a kapakaoma niyan sa alongan a maori, sii ko masa a kapatay niyan, na mipesendit iyan a giyangkoto a, aya maana niyan na oras iyan a somiyagad on a da niyan maosar ko ikasosoat o Allahu Ta'ala. Ilay ngka igira da galebek o taw ka aya tatayod o manisa na giyangkaya cellphone. Aya tatayod o manisa na giyangkaya television. Antonaa pman i palabas imanto? Antonaa pman i salida imanto? Ha? Giyanan. Oman i isa na miyabimban. So manga kangodaan na miyabimban siran sii ko rarig o doniya. Miyatembang siran. Aya katero o manga ulama na sadn sa kalalayaman ka a galebek na roo ngka petay. Sakataw a mama, aya maana niyan na mbonoon sekaniyan. Ka aya maana niyan na giyangkoto a kambonoa on na miyasogat sekaniyan a kokoman. Aya minisogat on a kokoman na bonoon sekaniyan. Na antonaa i pitero on o manga taw? Tig iran a ino ka di pesambayang sa dowa rakaat a sonat? Mipangomodasan ka sii ko Kadnan ka, angka makatawbat sii ko Allah, tig iyan a di. Da ba di rakn anan a tig iyan manay. Ino ako niyo bo dn imbegi sa sigopan a pangasigopan ako niyo. Lagid man oto. Na ino pati o sa giyangkaya kiyalayam tano sangkaya cellphone. Sa giyangkoto a gawii a kapatay tano, a ipetero rektano a sabotn ka so la ilaha illallah. Na aya malalis tano na so manga cellphone tano. Aya malalis tano na so manga television. Giyanan i sabap a aya piyakamomesa sa giyangkaya masa tano imanto na tonganay a kalilimpiwan so manga cellphone tano. Ka oman gawii na lilimpiwan na so manga Qur'an tano na pegebogen sii ko tatagoan tano ron ko manga walay tano. Miyakapira tano makabatiya sa Qur'an ko mambasa alongan? Na miyakapira ngka malakat so cellphone ka ko miyambasa alongan? Miyakapira ngka mailay? Miyakapira ka oras a kailay ngka sii ko telebisyon? Na pira ka oras i minisending ka on ko kapembatiya ngka sii ko Qur'an? Mendeketoon rktano a sii ko tnday o saragon na aya bo a kakhabatiya niyan ko Qur'an na sii ko Ramadan. Mendeketoon rktano a sii ko tnday o omor iyan na apiya so miyakaisa na da niyan matamat so Qur'an. Na ilay niyo man anan. Na ino tano pnagontaman? Ino tano pnamar? Igira da a galbk ka na panamaran ka i maosar ka sii sa giyangkoto a, aya maana niyan na ikasosoat o Allahu Ta'ala. Wa hayataka qabla mautik. Giyangkoto a kaoyagoyag ka na pamakoting ka ko da ngka pn kapatay. Da ngka pn karibon sa baya. Na ino man a giyangkoto a gawii a kapatay o taw. Ksandngan iyan a giyangkoto a kargn o kapatay. Koman iyan a giyangkoto a aya maana niyan na amal iyan. Kkilangon so amal iyan sa giyangkoto a masa a kapatay niyan. Na antonaa i matero iyan? Na Kadnan ko, na o ba ko ngka bo pkakasoya ko doniya. Nggiboan a manga taw a matotongkop sii ko kalopaan, matotongkop sii ko manga pakoboran iran, na makandingandingan siran, makangnangna siran, odi na mandiningandingan iran a oba siran bo pkakasoy ko doniya, a asar bo ka minggolalan iran a giyangkoto a simba iran ko Allah. Na ska na sisii ka sa giyangkaya kalopaan, da ka pn makaoma sii ko pakoboran. Na aya maana niyan na matatmbang ka sii ko aya maana niyan na doniya. Matatmbang ka sii ko aya maana niyan na pitibarangan a baranggiya sa giyangkaya doniya. Wa sihhataka qabla suqmik. Sii sa giyangkoto a masa, pamakoting ka so kapipiya a ginawa ngka o da ngka pn kasakit. Igira mapipiya a ginawa ngka na pamakoting ka. Maosar ka ko simba ko Allah sii ko da ngka pn kasakit. Igira ko na aya kapakatadm o taw na igira pkhasakit. Amay ko masakit na, aya maana niyan na tig iyan a o ba ko bo pakabagr. A makabagr ako na pnambayang ako. Na kagiya makabagr skaniyan na kiyasoyan iyan bo a giyangkoto a galbk iyan. Igira miyasakit so taw na langon dn a ptharoon iyan. Iyan a, opama ka mababagr ako na giya i pnggolawlaan ko. Opama ka da rakn a sakit akn aya na giya i pnggolawlaan ko. Opama ka kna ba ko pagol siran na pngowasa ko. O da arthritis akn na pnambayang ako. Langon dn a ptharoon o taw. Kagiya miyagda iyan sa ginawa niyan, a aya maana niyan na miyakarani skaniyan sii ko kapatay. Na giyoto i sabap a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a sii ko kapipiya a ginawa ngka, ka da a sakit ka, na pamakoting ka, o da rka pn kapakatalingoma o kasasakit. Wa ghinaka qabla faqrik. Pamakoting ka a giyangkoto a kababaloy ngka a kawasa ka pn, sii ko da ngka pn kapobri. Igira kawasa ka, pangalimoon ka so makakakailangan. Pangalimoon ka so langon o aya maana niyan na makakikinanglan ka. Di ka pn aya mapobri ka. Ba pira-pira i imanto na kawasa. Na sii ko miyamakapira, na miyakandod sa kalolowat iyan. Na di niyan mandingandingan a o ba rakn pakasoy so kakawasaan akn, a pakandakln akn so aya maana niyan na kabgay sa sadaqah. Giyanan, igira kawasa ka pn, na aya maana niyan na pamakoting ka oto. O ba ngka pligtn so aya maana niyan na saka maito ka. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Pangalimoon iyo so sisii ko lopa, ka ipangalimo kano o aya maana niyan na sisii ko langit. Giyanan i sogoon rktano o Allah. Pamakoting ka giyangkanan a lima a miyaaloy. Paganay ron na sii ko kangoda ngka ko da ngka pn kaloks. Ikadowa na sii ko kada a galbk ka ko da ngka pn kabisi. Ikatlo na sii ko kaoyagoyag ka ko da ngka pn kapatay. Ikapat na sii ko kasasakit ka ko da ngka pn kasakit. Sii ko kapipiya a ginawa ngka ko da ngka pn kasakit. Ikalima na so kakakawasa ngka ko da ngka pn kapobri. Pamakoting ka nan sii ko aya maana niyan na di ngka kapagintaw sangkaya doniya. Ikatlo a manga taw a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Giyangkoto a mama a so poso iyan na lalayon mitotompok sii ko masjid. Lalayon sisii sa masjid. Kna ba matatmbang sii ko langowan tamasan. Da niyan maneg iyan a piyagbangan, magaan so magaan, magaan so magaan na miyakasong sa masjid. Igira a da a galebek iyan, na gomegenek sa masjid ka di mamatiya sa Qur'an. Di inzikr sii ko Allah. Di manambayang sa sonat. Giyanan kon i ped a mama, odi na ped ko manga taw a pomakasirong sii ko sirong-sirong o Allah, a giyangkoto a lalayon mitotompok so poso iyan sii ko aya maana a manga masjid. Mapasang i kasambayang sa barajama. Giyanan a manga taw na ped anan ko manga taw a di itenos sii ko manga masjid. Manga walay o Allah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Aya bo tig o Allah a di itenos sii ko manga masjid o Allah na so manga taw, so taw a piyaratiyaya niyan so Allah ago so alongan a maori, wa aqamas salah, nago inipamayandeg iyan so sambayang, wa ataz zakah, nago initonay niyan so zakat, inibegay niyan so zakat, wa lam yakhsha illa Allah, nago da a inikalek iyan a inonta so Allahu Ta'ala. Aya maana na giyangkoto kon a taw a lalayon matatago sa masjid, lalayon di ndikr sii ko masjid, lalayon pembetiya sa Qur'an sa masjid, na giyoto i di itenos sii ko walay o Allah. Na so walay, giyangkaya masjid na walay o Allah. Na so lalayon matatago sii ko walay o Allah, na sekaniyan, na bisita sekaniyan o Allah, na da a onaan iyan a soti i ginawa a giyangkoto a taw a bisita sekaniyan o Allahu Ta'ala. Na giyangkanan a lalayon mitotompok sa masjid, na ped anan ko manga taw a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah. Pagbangan, magaan so magaan na miyakasong sa masjid. Kena ba aya maana niyan na di pakimbengka. Ilay niyo man igira piyagbangan sa Jumaat, na di kapagbang iron na lalangkaw na giya mimbar, miyakasoled so imam antaa ka da. Na amay ka makasoled so imam, na nanayaw peman, miyakapoon antaa ka da. Giyoto dn, makapoon peman, mangotba so imam, nanayaw peman, miyakapasad mangotba antaa ka da. Na amay ka kematan, na oman i isa na miyagoladolad. Lagid iyan mambo na igira a lima a wakto. Bo labo ron igira aden a satorana. Igira kowan na misambayang odi na piyagbangan, na di ron di pegsa a giyangkoto a kowan na di semata, semata, semata. Aya maana niyan na di soronga a giyangkoto a di sator, na piyagbangan oto. Na amay ka kematan, na aya ran di kapagoradorad, aya ran, aya maana niyan na kapegabdas. Na miyakaoma siran sa masjid, na pesalam so imam. Odi na aya maana niyan na di isasakoy a di keketeda. Sa aya maana niyan na kapsambayang iran. Na giyanan mapiya a sipat a lagid anan. Na ilay niyo man, igira a da ngka kapiyapiya a giyangkoto a sambayang ka, na di ngka kepokos. Go poon a giyangkoto a di ngka kasambayang, na da ngka kapagikhlasi piyapiya, da ngka kapeniyati piyapiya a giyangkoto a di ngka kasambayang. Na aya maana niyan na di ka pekapokos sa giyangkoto a sambayang ka. Igira ititindeg a giyangkoto a sambayang ka na ibarat o sii ka poon sa giyangkoto a galebek ka, na di ngka mapagitong. Sii ka poon ko dagangan ka, na ketosan ka tig ka, giya na arga ini na 50, giya na giraw man aya, na giya na arga iyan na giya. Miyapagitong ka den on pira i mapesang ka sii ko salongan. Giya bo kiyasambayang ka, na di ka di pagitong na giyangkoto a aya maana niyan na antonaa i di ba na mapesang ka. Tomiyakabir ka, kiyatosan ka so otang ka. Tomiyakabir ka, kiyatosan ka so timbelen ka. Tomiyakabir ka, miyapikir ka, wa kiyoro ako miyakasorong na siya matakan siya giyoto. Giyoto i matatago sa iman ka. Giyanan i patot rktano. Aya maana niyan na ped sa giyangkoto a pemakasirong ko sirong-sirong o Allah a giyangkoto a taw a aya maana niyan na lalayon mitotompok so poso iyan sii ko manga walay o Allah. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ghada ilal masjidi aw raha, a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula." Sadn sa taw a mangabalaga sii ko walay o Allah. Sadn sa taw a mangabalaga sa masjid, odi na gomagenek sii sa masjid, na petiyagaran sekaniyan o Allah sa darpa sii ko sorga. Giyanan so taw a di mangabalaga sii ko walay o Allah Ta'ala. Aya ikapat a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah, sii ko sirong-sirong o Allah Ta'ala na giyangkoto a rajulani tahabba fillah, ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Giyangkoto a dowa kataw a mingginawai, a aya bo a kiyangginawai ran na pantag sii ko Allahu Ta'ala. Da a kiyangginawai ran inonta na pantag bo sii ko Allahu Ta'ala. Aya a kiyapakatolona iran na para sii ko Allah, ago aya a kiyapakamblag iran na para sii ko Allahu Ta'ala. Ilaya niyo man anan. So Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na isa skaniyan a minipagpda o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya maana niyan na giyangkoto a kaplindingan iyan sii ko Nabi. Na aya maana niyan na ipagalang iyan on pn a ginawa niyan, ipraga iyan on a ginawa niyan sa kaplindingan iyan sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyanan so taw a aya bo a kapkhababayai niyan ko pagari niyan na para sii ko Allah. Na go aya kiyararangiti niyan ko pagari niyan na para sii ko Allahu Ta'ala. Kna ba aya kapkhababayai niyan ko pagari niyan na personal interest. Ka aya kapkhababayai niyan on na pantag bo sii ko Allahu Ta'ala. Da dn a salakaw san a ipkhababaya iyan on inonta na giyangkoto a so Allahu Ta'ala, odi na aya bo ipkhababaya iyan on na giyangkoto a antonaa ini ba na soasoat iyan sii ko Allahu Ta'ala. Khababayaan iyan so miyamaratiyaya, giyanan na pd anan sii ko aya maana niyan na tarotop i paratiyaya a giyangkoto a taw a aya maana niyan na antonaa ini ba na pkhababayaan iyan a giyangkoto a pagari niyan a Muslim. Walladhi nafsi biyadihi. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a ibt a tig iyan ko so ginawa ko na sii sa tangan iyan, la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Di kano dn pakasold ko sorga sa taman sa di kano maratiyaya. Wala tu'minu hatta tahabbu. Na go di kano pakaparatiyaya sa taman sa di kano pkababayai. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Ba ko rkano, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pnggonanaowa a giyangkoto a shay a amay ka nggolawlaan iyo na makapkhababayai kano. Afshus salama bainakum. Na pangoraw niyo so salam sii ko ndolondolonan iyo. Isa ini a aya maana niyan na pphakawiyag ko kanggiginawai a giyangkaya kandadawaga sa aya maana niyan na salam. Giyangkoto a kasasalama. Pd pn a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Di, a tig iyan, pakaparatiyaya so isa rkano, di kakomplito so paratiyaya o isa rkano sa taman sa di niyan ikababaya ko pagari niyan so ipkhababaya iyan ko ginawa niyan. Ilaya niyo man oto, taman sa di tano ikababaya ko pagari tano a giyangkoto a ipkhababaya tano sii ko ginawa tano, na aya maana niyan na di kakomplito so paratiyaya tano. So tig o manga loks a kadotang ka a ginawa ngka, na o masakit, na lagid oto a kakagdama on o pagari ngka ko aya maana niyan na kakadotang ka on. Na sadn sa ipkhababaya ka, ikasosonor ka, na giyoto i aya maana niyan na ikasosonor o pagari ngka. Na sadn sa ikasosonor o pagari ngka, na aya ngka on aya maana niyan na nggolawlaa, ka giyoto i kiyapakangginawai niyo, nago kiyapakakhababayai niyo. So tig o manga loks a, sadn sa ganding o taw na aya ngka on tingkaan ka sa di ngka mipsolot na miniparoa ka. Giyangkoto a ikasosoat iyan, na aya ngka on nggolawlaa. Bgan ka on a logar a giyangkoto aya maana niyan na ikasosoat iyan ka miyakangginawai kano. Ikalima, rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin. Wa qala inni akhafullah. Giyangkoto a mama, ikalima a pakasirong ko sirong-sirong o Allah, na giyangkoto a mama a adn a miyakaoma on a bai a piyangorawan iyan, inipangoraw niyan on a ginawa niyan. A giyangkoto a bai na kna ba a langalang a bai, ka mataid, ago adn a aya maana niyan na kibibida iyan ko salakaw ron a manga bai. Na so kinipangoraw niyan on sa ginawa niyan, na antonaa i inismbag on o mama? Tig iyan a, "Inni akhafullah." Ipkhalk akn so Allah. Giyanan i taw a pakasirong sirong-sirong o Allah. Antonaa oto i sabap? Na kagiya so bai na igira a ndodon so kataid, na ndodon so fitna. Aya maana niyan na miyakagagaan a kapkhafitna on o manga dato. Na sabap sa giyangkoto a kapkhababayai ron o dato, na omarn a giyangkoto a dato, a giyangkoto a aya maana niyan na babaya iyan sa giyangkoto a bai a aya maana niyan na mataid. Na giyoto aya miyakarn on opama na giyangkoto a babaya iyan ko Allah, odi na ikhlas sii ko Allah, kalk iyan sii ko Allahu Ta'ala, na giyoto i miyakasogoon sa aya maana niyan na kiyapd iyan ko ko manga taw a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah. Adn a manga mama a tlo kataw a plalakaw siran sii sa giyangkoto a masa a miyangaoona. Na kagiya plalakaw siran na riyaot siran a mabagraw ran. Kagiya raotn siran a mabagraw ran, na adn a miyailay ran a liyang sa giyangkoto a palaw na miyagapas siran on. Kagiya makapagapas siran on, na minitoba ka, adn a minitoba ka ator a miyakapoon sa poro, miniyoln sa giyangkoto a ipagokit iran sa giyangkoto a liyang. Kiyasltan siran sa giyangkoto a liyang. Na mimbibitiyarai a giyangkoto a tlo kataw. Tig iran a antonaa i kapakaawa tano saya? Miyakaisa a giyangkoto a isa kiran na tig iran a aya kapakaawa tano saya na oman i isa na pananotanod. Na sadn sa khatanodan iyan a amal, odi na mapiya a galbk a miyanggolawla niyan, na kawitn iyan sii ko limo o Allah, sa aya maana niyan na pangniyan iyan ko Allah, sa misabap roo a aya maana niyan na kapakalidas tano sii sa giyangkaya kiyaslti rktano sangkaya liyang. Na giyangkoto a sakataw kiran na aya pangni niyan ko Allah, na tig iyan a, "Ya Allah, adn a," tig iyan, "a sakataw a bai a tngd akn minsan a pkhababayaan akn a," tig iyan, "a kamataid." Na miyakaisa, tig iyan, a alongan, sabap a, tig iyan, ko kapkhababayai ko ron, miyakaisa, tig iyan, a alongan na miyakakinanglan skaniyan, na miyotang rakn, odi na pagotang rakn a, tig iyan, sa pirak. A tig iyan manay, na pitharo akn on a aya bo a kapagotangi akn rka na makowa akn rka so kadiyat ka. Aya maana niyan na pzinaan iyan. Na miyakowa niyan sa giyangkoto a babay a tig iyan a, "Oway, imbgay akn rka so kabaya ka." Na kagiya masakad iyan so mbala a ski a giyangkoto a babay, na pitharo a giyangkoto a babay a tig iyan a, "Ittaqillah. Kalkn ka," tig iyan, "so Allah. Di ngka," tig iyan, "pkaa so sising." Inonta bo o aya kapkaa niyan a tig iyan manay na sii sa giyangkoto a kikabnar on a tig iyan manay. So kiyan'ga ron a giyangkoto a mama na miyakatanod. Na inawaan iyan a giyangkoto a babay. Na tinigr iyan a giyangkoto a babay iyan sa giyangkoto a babay. Na inirila iyan on pn a giyangkoto a miyakowa niyan on a pirak. Na giyoto i piphanon iyan ko Allah. Tig iyan a, "Ya Allah, na opama ka adn a balas a imbalas ka rakn roo, na bgan ka rakn sii sa giyangkaya masa." Inisomag iran a giyangkoto a ator, na miyakaloag a giyangkoto, aya maana niyan na ator, na miyakaokit siran. Kiyasabapan sa aya maana niyan na kiyapakalidas iran sii sa giyangkoto a katatangkali kiran ko aya maana niyan na liyang. Giyanan i sii bo oto ko makapantag on ko doniya. Aya niyo man oto, sii bo ko makapantag on ko doniya. Na miyakowa iyan dn a giyangkoto a balas a giyangkoto a kiyapananggilai niyan roo. Na aya pn sii sa alongan a maori a aya dn a pirmi ron o Allah na giyangkoto a kapakasirong iyan sii ko sirong-sirong o Allahu Ta'ala sii sa giyangkoto a gawii a da a kasirongan iyan onta so sirong-sirong o Allah. Ika-nem na rajulun tasaddaqa bi sadaqatin. Mama a misidka sa sadaka, migay sa sadaka. Giyangkoto a kiyabgay niyan sa sadaka na sikreto. Da a matao ron. Pagomaan iyan. Miyakadakdakl so pmbgay sa sadaka, miyakadakdakl so di sasakoya, pmbgay sa sadaka. Ogaid na aya bo a taw a pakasirong on sa giyangkanan a sirong-sirong o Allah, na giyangkoto a taw a aya kiyabgay niyan sa sadaka na ikhlas sii ko Allahu Ta'ala. Da a salakaw san. Madakl man a manga taw a aya bo a kapmbgay niyan sa sadaka na igira miyapodi. Sisipat a tig o manga loks a sipat a kndas. Giyangkanan a kndas na aya tabiat iyan na aya songowi niyan, aya kasongowi niyan sa giyangkoto a saba na mapamoday ngka. Apiya di niyan kasong sa giyangkoto a saba, na pamodayan ka, pamodayan ka giyangkoto a kndas ka somiyong sa saba oto. Na ba niyan kitokaw na kiyalitaan. Na lagid anan so aya maana niyan na manga taw a aya bo a kapmbgay iran sa sadaka na igira miyapamantog siran. A kataya so manga bangsa tano a manga papasang i kabgay sa sadaka, manga ala i tamok, wata i giraw, a pamilya i giraw, a manga barabantog ini a manga taw. Da niyan mitokaw a giyangkoto a kinigmaw niyan sii sa giyangkoto a aya maana niyan na itatapok iyan. Giyoto i sabap a aya kon a khapd ko manga taw na pakasirong ko sirong-sirong o Allah sa giyangkanan a manga taw a manga barasadka. Na giyangkoto a manga taw a aya maana niyan na aya bo a kiyasidka iran na para sii ko Allah, miyagikhlas siran. Na go pagomaan iran a giyangkoto a sadaka iran. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara. Opama, tig o Allah, ka pagomaan iran oto, na go ibgay iran ko manga pobri, fahuwa khairul lakum. Na giyoto a tig iyan Aya maana niyan na mapiya rkano, pirmiro rkano, wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, wallahu bima ta'maluna khabir. Nago plalasn iyan rkano a giyangkoto a manga dosa niyo, na so Allah, na so nganin a dii niyo nggolawlaan na kaip iyan. Kaip o Allahu Ta'ala so nganin a dii niyo nggolawlaan. Giyanan i sabap a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Sadaqatus sirri tutfi'u ghadabar Rabb." So a tig iyan so sadaqa a sikreto na pkhapadng iyan a giyangkoto a rarangit o Kadnan, rarangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapito a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah na rajulun imtala'a qalbahu bi mahabbatillahi wa khashyatihi wa ta'zimihi. Giyangkoto a taw a aya mipapno ko poso iyan na giyangkoto a babaya ko Allah, paratiyaya ko Allah, kalk sii ko Allah, giyangkoto a di kaslasla ko Allah. Pkhatadman iyan so Allahu Ta'ala sii ko aya maana niyan na masa a di niyan kapakadadarpa. Madakl man a manga taw a aya bo a kapasang iyan ko simba na igira pkhailay o manga taw. Igira aya maana niyan na di skaniyan i sambayang, na kagiya pkhailay o manga taw, pipiyapiyaan iyan so sambayang iyan. Ogaid na igira matatarambisa skaniyan, di skaniyan i nggolawla sa manga kadosaan. Adn a sakataw a goro, a giyangkoto a sakataw a goro na ineksamin iyan so manga morit iyan. Madakl a manga morit iyan ineksamin iyan. Aya ineksamin iyan kiran, na tig iyan a, oman i isa rkano mapita na pagawid sa aya maana niyan na manok ago lat. Na oman i isa kagiya mapita na miyakaoma siran, maawid siran sa manok ago lat. Tig a giyangkoto a goro a, giyangkanan a tig iyan a manok na sombaliin iyo anan sii ko darpa a da dn a pkailay rkano ron apiya sakataw. Oman i isa miparaparak, mitapok, siyombali iran a giyangkoto a, aya maana niyan na manok iran. Miyamakaoma siran, kikaawid siran sa manok, miyasombali so manok iran. Siyombali iran ko pitapokan iran. Sakataw a miyakaoma, minioma niyan so manok iyan na oyagoyag, da masombali. Tig a giyangkoto a goro niyan a, antonaa tig iyan i sabap a da ngka sii kasombalia? Na tig iyan a, aya tig iyan a sabap na mitapok ako dn a tig iyan. Minoba ako dn a tig iyan sa darpa a katapokan akn a tig iyan a da a ba rakn on pkailay na da a tig iyan a miyatoon akn. Taman a tig iyan sa minoba ako sa kaban, kiyandidoan akn pn a tig iyan man i mitapok ako ron a tig iyan. Adn pn a tig iyan a pkailay rakn, na tig iyan antonaa i pkailay rka? Na tig iyan a so Allah. Pgilayn ako a tig iyan o Allah. Giyoto i, aya maana niyan na miyakaapas sii sa giyangkoto a ineksamin a giyangkoto a aya maana niyan na antonaa ini ba na goro sii sa giyangkoto a manga morit iyan. Aya maana niyan na giyangkoto a taw a igira a matatarambisa skaniyan na ikaalk iyan so Allahu Ta'ala, na pd anan ko manga taw a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah. Ipkhalk iyan a giyangkoto a siksa o Allah, pd anan ko manga taw a tito a mabagr a giyangkoto a paratiyaya niyan sii ko Allah. Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan, "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun." Aya bo a tig o Allah a tito a miyamaratiyaya. Aya bo a tito ko miyamaratiyaya, tig o Allah, na so siran oto a igira a miyaaloy so Allah, wajilat qulubuhum, na aya maana niyan na tabadndn so manga poso iran. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Na go igira a piyangadian kiran, miyabatiya kiran so manga ayat o Allah, na pphakaoman kiran sa paratiyaya. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Na go sii ko Kadnan iran na ron siran di ipanarig, ron siran di, aya maana niyan na tatawakkal sii ko Kadnan iran. Giyanan so aya maana niyan na manga taw a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah, aya maana niyan na sii sa giyangkoto a gawii na da a kasirongan a inonta bo so sirong-sirong o Allah. Paganay ron oto na so dato a maontol, ikadowa na giyangkoto a, aya maana niyan na wata odi na mangoda a sii skaniyan miyagintaw sii ko simba sii ko Allahu Ta'ala. Aya ikatlo na giyangkoto a mama a lalayon mikokoneksyon a giyangkoto a poso iyan sii ko manga masjid. Ikapat na giyangkoto a, antonaa ini ba na dowa kataw a mama a mikakababayai siran, aya bo a kiyakababayai iran, kiyangginawa iran na para sii ko Allah, aya bo a kiyatimo iran na para sii ko Allah, ago aya pman a kiyapakambelag iran na para sii ko Allahu Ta'ala. Aya ikalima na giyangkoto a mama a piyangorawan, inipangororon o babay a ginawa niyan, na inikalk iyan so Allah, da niyan golawlaa giyangkoto a marata, ikanem, na giyangkoto a mama a misidka sekaniyan, na piyagma iyan a giyangkoto a sadaka niyan, sa taman sa giyangkoto a di mipamagay o kawanan a lima niyan, na di katawan o diwang a lima niyan. Ikapito na giyangkoto a mama a aya maana niyan na mapepeno a giyangkoto a poso iyan a babaya sii ko Allah, ipekhalek iyan so Allah sii ko apiya anda a darpa, sii ko sekaniyan ko tarambisa sekaniyan on a darpa, antaa ka sii ko madakel a taw, na aya maana niyan na ipekhalek iyan on so Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati.